vaqtı er daima bütün yapqan işlerinen bizge nümüne edi. Ve o, özüniñ bilgisini bizge pek körsetip, mına birinci kere bizler Riza ağanıñ vastasınen qırımtatar atalar sözlerini, Qayda birlik, anda tirilik ya da Çıñlar ve maneler folklorını, folklor eserlerini birinci Riza ağadan ögrenip başladıq. Taqdir meni bu büyük insannen tanış etti ve fursat berdi onen çoq yıllar devamında tanış tanış olıp birlikte çalışmağa. Beraberlikte Alim Aydamaqqa abideni yaptıq. Soñra kitap Alim Qırım yigiti kitabını çıqardıq beraberlikte. Riza ağanıñ yapqan icadı, yıllar devamında yapqan icadını er kün bizim talebelerge, bizim studentlerge, ocalarımızğa ve ilâhlerge numayış etsek, yeridir. Çoqtan-çoq kitap qaldırdı. O kitaplarğa daa bilemiz ki, böyle bir çoq daa qoşulacaq kitaplar bar. Olarnıñ başında bizim belli insanlarımız çıqarmaq kerekler, qol tutıp, işte, altı tomluq Bizim qırımtatar edebiyatınıñ işte vesiqaları bar. Bu da bizim ebediy qalacaq. Birlikte biz işlep çıqarğan edik Ana tili oğrunda küreş programmasını. Ve şu Ana tili oğrunda küreş programmasını demek kerçekleştirüvde biz daa bir-birimizge bir safdaş yaqınlaşqan edik. Qırımtatar tili Qırımda qırımtatarlar tarafından qullanılmağanı pek ratsız ete edi Riza Fazılnı. Menimce, o şimdi de oña ratsız.